Оренбургский провинция, Сібір юлы шайтан көйлей болысыз ташынағы, Юлай Амналин бәләгінде ир бала дүнияға келе. Салауат түйе бізімін құшырға. Өз ешінде атқа атланып, 5 yaşında uqı yala bilir. 4 yaşında uqadak tutur. 16 yaşında ayı hunarına sığır. Ул туғанда қапы тәдігі тұтып тұрыр сақаттарды. Сабый құшылып күрән алыр. Таушына тұяқтарды. Аллаху, Аллаху, хау сәлемет болып үз. Балам, балам балғына, үсірәлі яйғына. Her бала үз ризығы менен туа, төкле аяғың менен. Бәхетле, ғұмырле бұл балам. Ғәділ, ақыллы, изгелекле болып үз. Әсәйің менен атайыңа тірәк бол. Әсәйіңе ярдамсы, атайыңа иш бол. Исеме булһын Салават. Мөхәббәтле бала булыр. Азатлык өчен көрәшер. Илебезгә данлы килтерер. Ил акылын аңлап үсер. Юлы булыр унан асык тасма. Бына улым, үзе буй еттім. Қорқмайынса алға атла. Яузлыққа, яманға батма. Дан үсін достарыңды атма. Анаудар килһә, ынатма. Арысландай қыйыл, елдә еділ. Шыршылай бейік, нараттай ұзын. Имәндәй таза, ау сәләмәт бұл балам. Ярай атай, әйткән һүҙеңде аманат итеп һаҡлармын. Атайың һымаҡ батыр да, сәсән дә, ғорур ҙа булыулы. Донъяла йәшәр өсөн тап шулай булырға кәрәк. Рәхмәт әсәй, тыуған еремә, тыуған телемә, үҙ халҡыма тоғро ҡалырға һүҙ бирәм. Беләһегеҙме? Борындан башҡорт егете батыр, етем, сыҙамлы, ә иң мөһиме, көрәшә белергә тейеш булған. Әйҙәгеҙ әле егеттәр, көрәштә һынашып ҡарағыҙ. Еңеүсегә Әминәнең ҡулъяулығы. Былай булғас, көрәшәбеҙ.
өздеріп уйнап ебәрегез. Шәп егеттер. Афарин, афарин! Біздің егіттер құлай далалықта ойнайды. Атаһы, яшьтәр күңел асһын, ҡамасауламайыҡ уларға. Хат әйтәһең әсәһе. Киләсәгебеҙ һеҙҙең ҡулда, йәштәр. Ҡыҙҙар, егеттәр, әйҙәгеҙ уйнап алайыҡ. Әйдәгеҙ, йәшерәм яулыҡ уйынын уйнап алайыҡ. Әминә яулыҡты кемгә ҡалыр икән? Салауатҡа инде, Салауатҡа. Шаяртма инде, Салауат. Ҡыҙҙар, егеттәр, әйдәгеҙ, уйынды башлайыҡ. Йәшерәм яулығымды йәшел ҡайын аҫтына, иҙермәйсә һалып китәм бер иптәшем артына. Әйҙе беҙҙең Әминә. Салауат, хәҙер һинең сират яулыҡты һалырға. Яшерәм яулығымды йәшел ҡайын аҫтына, һиҙҙермәйсә һалып китәм бер иптәшем артына. Һиҙмәне Зөлхизә, нинди яза бирәбеҙ? Ҡыҙҙар, егеттәр! Ҡыҙҙар, егеттәр, әйҙәгеҙ әле бергәләп бейеп алайыҡ. Шашҡан диваналай һөйәм. Һөйәм өҙөлөп һине Әминәм. Тик һиңә даръялар аша еләм. Хыял ҡошом минең Әминәм. Ә һин ҡая таштай ғорур, тик һине ғүмерлеккә яраттым. Һин бәхетем минең, Салауатым.
һәм тарата моңын. Авыр яу юлдарын, түккән кандарын, кыйылган яндәрен хәтерләй был моң. Тарих һөйләй, шәҗәрәне көйләй, мөхәббәт сере менән йөрәктәргә тула. Эй, ни етмәй Урал буенда, шагыйрь етмәй салават, халыктың бәхете өчен корбан булды. Ниндәй был моң, үҙәкте өҙә. Түҙә был халык авырлыкка, һынауҙарға, дауылдарға. Түҙә мөхәббәт хаҡына. Шуға яҡты уның күңеле, ғорур йәне, юғары уның башы. Юҡҡа ҡорбан булмағанһың, батыр. Һәр авазың, һәр ораның ғәзиз халҡыңа. Ҡабатлай ул һинең доғаңды, ҡуша балаһына исемеңде. Йырлай ул һинең йырыңды, дауам итә һинең юлыңды. Салават Юлаев музейына